BPHM SBNKP si fao Gembongan. Fatua lö matohugö huhuoma, ba ma'owai ita fefu ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Salom! Banua Niha Keriso ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Tanggal 24 Maret 2019, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BPHM SBNKP melaksanakan penahbisan gedung gereja Jemaat Erobulo. Eheha ni'amoni'ö, ya'aduhu. Araba atau pemukulan gong. Bahagiakan kita semua. Tölu-tölu bözi ba döi Nama, ba döi Nono, ba döi Eheha Ni'amoni'ö. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ya'aduhu. BNKP Erohulo, khömi ya'ami panitia pembangunan gereja BNKP Erohulo. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fefu wa'erege dödö, ba wangehaogö osade andre, ma salahini, ba wama'ema khömi, ba mabe'e saohagölö fefu wa'erege dödö, ya'aduhu. Ya'e nono Gusti osade andre ba, ba matokö ba danami, ba wamokai osade andre ya'ami. Matoa ba danga ba satola BPM SBNKP, Mukusi famokai osade BNKP Erohulo, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Ya. Matema'ö nono Gusti gosali andre, ba ta'andrö howuhowu Lowalangi ena'ö ya'ia sindruhu manganutu'ö osali andre awö nösinia ma'afefu. Ya'aduhu. Lamane, "He Lowalangi nawömi, nono wangandrö, be'e dödöu ya'ugö Lowalangi Yakobo. Faigi lala ya'ugö Lowalangi, ba sema, ba faigi lala nibayonimö andrö." Ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ya'aduhu. Nuga sola'ala'a sowowodu andre, mu'amakaita ba döi Minggu molo'ö Nösi Niha Keriso. Fao Niha Keriso ba lala wamati, no aro ira ba wahasambua ba wahasara dödö. Tasuno-suno Lowalangi sangö tödö ba niha. Tasuno-suno Lowalangi, umane fasebata, mane soloi ba dödöma. Ma'andrö, fa'ohugö. Ba ma'owai ndra ama ina ma'afefu. Ya'ahowu. Salom. Faduhu dödögu jemaat Erohulo no sowua-wua tödö ba zi ma'ökhö andre, börö me no te'amoni'ö gosali. Gereja bukanlah gedungnya, bukanlah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Jadi gereja sindruhu, sindruhunia ira ama ina, ya'ia banua Niha Keriso samati. He lö awawö no mufahowu'ö gosali, no mu'amoni'ö, ba na lö mu'amoni'ö nösinia, ba lö eluaha. Ayati 26 samuza tö imane, "Mafahowu'ö ami moroi ba nomo Yehowa." Ya itolo ita Lowalangi, ya'aduhu. Me no öfarongogö khöma daroma limö, me no öfasugi ba dödöma mbua-bua zamati andrö, ya'ia na sangodaligö manö Yesu Keriso ndra'aga ba wekoli andre tou ba gulidanö. Ira ama ira ina si tobali tuho, matali wa tola mangeragö wangamoni'ö osali andre, ya'ia da'ö ba wangoroma'ö fahasara dödö ya'aga banua Niha Keriso si so ba BNKP andre. Si dua, ba wanehegö saohagölö khö Lowalangi, fefu wo'ölö, fefu wa'erege dödö, fefu lala gera'era, mafuli sumange Lowalangi. Ya'ahowu fefu. Andrö börö da'ö, panitia pentahbisan, sungguh luar biasa nifaluami, me owuloa sebua nifolakhömi ba khö Lowalangi. Lö sulö moroi khöma ya'aga sodugi, ya sulöni khömi Lowalangi. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ta'andrö saohagölö khö Lowalangi ba no tola omo ita ba nahia andre ba zi ma'ökhö, ya'ia da'ö ba wa'amoni'ö osali BNKP ba Erohulo. Yakin ndra'odo sa'ae dania wa lö hadöi abula dödö ba Lowalangi. Yakin ndra'odo wa lö si fa'udu ba keluarga. Yakin ndra'odo sa'ae dania lö hadöi zolakukan kekerasan dalam rumah tangga. Hana wa lö ua da'ö, ai la'ita börö. Isa mbanua i'o, banua gosali da'ö. Ya, artinya, na so fa'udu ba keluarga, ilege ba gambölö, ira gosali si sesuai. Rara dödögu Lowalangi. Na masalah si'ide-ide, Pak, ira ama ira ina, masih tola muselesaikan ba mbanua, silakan diselesaikan ba mbanua. Masih so penghargaan sebagai kepala desa, tokoh masyarakat, tokoh adat, diselesaikan ba mbanua. Yakin ndra'odo ba Bawasawa atau ba Erohulo, lö niha bö'ö ofakhae si tenga bö'ö. Penyelesaian masalah secara hukum, möi ba kurungan, tenga penyelesaian masalah yang bagus. Ya'ahowu. Kami dari pemerintah Kabupaten Nias Barat, dengan pentahbisan gereja ini, semoga gereja ini menjadi tempat kerajaan surga yang bisa membahagiakan kita semua. Jangan sebaliknya, keadaan dunia dibawa ke surga, itu tidak akan mungkin. Ya. Kalau keadaan dunia yang mau kita bawa ke gereja, yang mau kita bawa ke surga, itulah yang menyebabkan adanya nanti perselisihan di dalam gereja. Maka sukacita pun menjadi hilang. Mi'amoni'ö ami ba wehede. Mi'amoni'ö ami ba gamuatami. Ba mi'amoni'ö wangera-ngerami. Sehingga hadia ia nifalua ma'ökhö andre zi sangat luar biasa. He moteu, ahori la'ondrasi ami niha, fa'omuso dödö, da'ö zi falukha ami, ba ena'ö da'ö manö zi terongo, ba zi tehöngö, ba gotalua mbanua Niha Keriso, ba zi sambua Erohulo. Ahulö si mane da'ö nifa'emama, ba ma'owai sakali töi ita ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ahowu! Be'e ba dangami nono kusi gosali andre ba ena'ö mi'oguna'ö ia ba wamosumange Lowalangi, ba wamalua lala halöŵö ba BNKP Fakhoi, awö surat keterangan, ba ya fa'owulö ami Lowalangi. Ena'ö ba döi Nono ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Sampai mujizat terjadi dalam hidupku, ku berserah penuh, Yesus, ku berserah penuh, sebab mujizat-Mu ada bagi